Sampeyan tak warai. Misalnya Zaid itu kafir sudah tahun dulu ngono tenan. Ini fatwa saya resmi mengutip semua madzhab ahli sunnah seluruh dunia. Zaid itu kafir, zaman kafir ya biasa demenan, biasa wong ora demenan ya kawin mbek bojone iku ora tau napa adus junub. Terus dia datang ke saya, bilang, "Gus Pak, saya ini mau mukmin." Kok terus saya ngomong gini, misalnya saya sok suci terus saya ngomong gini, "Ya sudahlah kamu mandi dulu." Pokoknya aku tak suwe monggo-monggo. Tak gawe notes ngono saya. Itu semua fuqaha mengatakan saya ini bodoh sebodoh-bodohnya. Bahkan ada yang mengatakan saya ini menjadi murtad. Saya yang kiai itu menjadi murtad. Karena kalau ditunda sampai dia mandi, berarti ada waktu seperempat jam dia tetap kafir gara-gara saya salah perintah. Apalagi nak tak jangan tes, pokoknya tak jangan pizza sih. Itu kan berarti saya memberi waktu dia 1 jam yang harusnya dalam waktu itu dia sudah mukmin gara-gara apa kena engkek. Dia tidak menjadi mukmin. Berarti saya ikut mengepokkan dia, menetapkan dia menjadi kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Jadi keliru orang apa Islam pokoknya adusnya keliru. Pokoknya sekali muni Islam, kalau pada Islam langsung saya saat itu juga. Masuk ketemu di terminal ya saat itu juga. Nah setelah itu nggak apa-apa kalau secara seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam nah itu oleh terus terkenal dia ini Islam no kan terus nama padahal Islamnya ketemu pada kernet zaman kiai-kiai main ketok di masjid itu uang masuk Islam itu durung iku paham ya enggak di konco kerja konco terus ada interaksi ini itu hebatnya ulama dia hitung dia bisa mengislamkan saat itu juga kenapa ngongkon adus berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi sama dulu tentang kitab Bajuri tentang kitab Sulan Taufik kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauran no? Fauran saat itu juga nah saya kira uang salah kaprah kabeh lo salah nopo ampok sing ra setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa ra setuju itu bebas tapi juarani kafir gak mungkin bener nambah arani kafir wong lafat la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok saya wong mukmin dadi kafir kena ora cocok komentari nganggur tau polos pokoke aja muni kafir mesti salah lah mesti salah tak jamin salah wis ketemu pangeran mesti salah kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau sirik mergo lafat ini dadekno wong kafir wae mukmin mosok lafat yang sama dadekno wong mukmin kafir, lu bawa nalar biaya wes, raiso. Nah itu pentingnya ngalim, paham kan apa? Tapi kue orang kena didukung be fatwa kulo ngaten iki terus iku mau nakal lah yang penting momen ya mana bingung ngadepi wong fasik ku yo bingung ngadepi wong soleh goblok itu yo bingung lan jare Sidina Ali aku dadi khalifah susah mung sitok qasama dhuhri rajulani masyhur ngendikane Sidina Ali qasama ngetok dhuhri ing geger ingsun sapa rajulani wong lanang loro yaiku jahilun mutanasikun wa alimun mutahaddikun wong bodho tapi ahli ibadah sing alim pak mergo bodoh ahli ibadah paling rusak ora mbok bener roh karismatik mbok bener roh goblok ya gak karuan penggaweane itikaf ning masjid qobliyah ba'diyah salat sunat dilakoni dalail ketemu wong nak omongan hati-hati jajal takoki hukum niki wonten ngeten cawe itu wahyu rondo ambil wong lanang seneng cara jenengan seputi paling kok mewah londe zaman akhir fase yo repot jajal takon wong alim carane ngomong mesti solusi ono sing gelem rabi kula mbah wis rabi ben fase wong alim sana uraan tapi itu solusi carane ra zina yo kira ora ono nabi diutus ono wong elek komentari elek tanpa napa tapi dia mau macam wong bodoh tiap mlaku orang katokan cekak neraka gak ono nabi ngajari wiridan neraka wiridan subhanallah mbah wiridan kok neraka zaman akhir rusak ora ono nabi mari wiridan zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah wiridan kok zaman akhir rusak neraka iku warane sapa tapi dene soleh ora mbok percaya ora dunung ora apa lah terus dinadomno iku fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru min hujahilun
mutanasikum. Rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane nek bodoh ibadah coba banter-banter. Perkarane kok karismatik, nak karismatik fatwa dideng harus biasa wae. Umum salat qobliyah tok ya qobliyah, ora usah qobliyah dhuwur 4 rakaat, badiah dhuwur. Bener, kan bodoh terus karismatik omongan hati-hati, atau brawokan ben ketara kelirumu kok malah hati-hati. Dan hati-hati malah nak keliru gak ketara. Nah pas keliru urusan agama. Mulanya Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhaj Sawi gak ada cerita orang ahli ibadah bodoh ngaji begia ini diterang jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dene iku mau rabi mergo wong rumah. Akhirnya tuku khimar wedok dienggo pelampiasan saiki. Bareng takon, "Lah kok lakon niku becung? Kan mboten zina, niki kan mboten wanita." Maksudnya ini kan tidak manusia, padahal tak risi zina itu berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Dia jajal saking bodoh, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al-Haddad mengarang Nasihat Diniyah itu akhirnya wabil jumlah fal jahlu raqsus syurur kulliha wa raqsul balaya fid dunya wal akhirah. Elek maksiat ku sitok ya ku bodoh. Elek maksiat ku jare beliau itu kok bodoh. Utang gak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Kok sementing gak bodoh. Lho kok nek bodoh kayak mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu malah perkara kan. Mulanya hati-hati, kalau baleni malih zaman sahabat itu sepakat wong kafir 70 tahun, cek 80 tahun agar ngelafadzna la ilaha illallah ya berarti mukmin. Terus nek mukmin dijamin yughfar lahum ma qad salaf. Mulane jare sahabat maqaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Wong kafir sing lafadzna la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salaf. Lah saiki kowe mukmin bedina sholat, nak sholat ya asyhadu alla ilaha illallah, nak sing khusyuk ya bariku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Wes malah kondang. Tapi muridnya oleh mirip lho mergo ora wajib. Orang terus wajib. Malah repot nang apik terus wajib ora repot. Ngalim wajib apik terus wajib alim gue malah loro. Iku penting kula aturno. Mulane Imam Suyuti niki ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Orang kok hasanah itu semua kebaikan boten, karena semua kebaikan tanpa la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, yakin nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzna la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misalnya tahlilan kira cocok. Yo muni ra cocok wae, tapi aja geman ke darani sithik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzna kalimat sing dadekno wong liya iku ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali cek sugeng mbok undang tahlilan ya ora pasti gelem. Mergo ndekne mulang santri ini, tahlilan cukup Mustafa, tapi kan ra geleme ra perkara mesti nentang. Atau mulang pondok itu mulang asbawan atau lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau tahlilan, yen ana sing mulang asbah kowe, wah mboten saged. Nah, artinya ya mungkin aja gelem cuma alasannya murah. Lah kula teng narukan teng desa kula nek diundang tangga mati pitung dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan tok kula teko. Mergo hakul tujar. Biasanya angger malam pertama niku ngundang kula. Gus kula aturi tahlilan dalam pisan ae. Nggih. Pertama apa terakhir? Kadang ono sing terakhir, ono sing pertama. Ya butuh yang kowe anti tangga ya ora oleh. Kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Kowe tak nego sik pisan ae. Terus jo suwi-suwi. Komandine aku itu nak rasui, tak omong. Mereka agar kesuwen, wong mari bosen, wong nggak bosen dah ilah. Lah, aku nak wong bosen, kemungkinan loro, sing disalahno sing bosen, utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mereka nopo? Kemungkinannya kan dua. Sing rungokno ati elek sehingga kuat suwi, utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen.
Ya mau jadi so kiai sama aja. Nah cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi nate Mu'ad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang ngangon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinannya dua. Sing ngangoni salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem padahal nak jagongan. Suwi. Tapi nyatane Nabi ngalahno Mu'ad. Tanah salat jo suwi-suwi sakake wong-wong. Kok gak nyalahno sing tukang ngangon niku. Berarti ana tahlil suwi ana bosen sing salah. Mudine nak delok kias niku lho kaya. Tapi kan jangan tak aku paham niki kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi wong kok bosen nek kalimat tauhid. Dan aku hadir misalnya kowe wong alim terus hadir nangis ya kowe hadir lah wong mau. Ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng daerah kula disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung Masya Allah suwi. Pemenang pengumuman ini ada Ataqah Somadia baca la ilaha illallah ping 10.000. Wah, malah dikerawui tok jagunge produk. Sing anake maca nangis wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ora diurusan. Ya ini nangis untuk order sing liyane. Lah kiai ini tapi isin to ora semangat. Didelok wong akeh. Kowe mana tak omongin aku diundang terang-terangan. Aku nak tenanan ke protes, tenanan aku kuatir ibu-ibu mergo mudahana. Mungkin undang aku kudu cepet. Nggih wis wae penting jenengan rawuh. Tapi beda ping 10 bar. Pikiran kono tak omong mulai lewo pisan wis sing ngulangno kafir 70 tahun ra ono syarat ngilangno kafir kudu lewo ping 100. Itu wong cangkem ya. Gus urusan ngene kok mbok alimno lho ora iki hukum. La ilaha illallah bisane ngilangno kafir 70 tahu. Wah, Allah, mana jangan kau ngalim. Lagi cerita, kau kira usah anut aku. Tapi karena anut aku anut sopo masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensinya jelas. Wong sak dunya mesti setuju be aku. Sing alim, asal alim mesti setuju. Nah setuju ya alim. Itu jadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil qiyamah. Mangqala la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku sorol kafir musliman. Nah sorol kafir musliman yughfar lahum ma qad salaf. Mbok nene neraka 1000 tahun tetep ditokno pangeran mlebu napa swarga. Mergo kala la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani bela ilaha illallah. Sampean tenang ae. Mulane masyhur. Nah, ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen ku madul basar sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basar. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitoko semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoknya berkas iku sak peti-peti iku didelok wong iku madul basar sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entah deh, Faisal Abdu habis dia. Pas dia putus asa kata Allah, bala ya abdi, kowe tenang aja. Innalaka indi hasanah. Kamu masih punya kebaikan satu. Yaiku kowe tahu nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas. Itu tak tompo. Malaikat diundang. Malaikat timbang semua kesalahan dia timbang. Gak kok kafatil mizan. La ilaha illallah gak kok sitok. Njumpat menang la ilaha illallah. Jadi pangeran, kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah. Betul wah, Gusti Musa ana lafate jenengan. Wah, mulane kula entuk menang wae di tengah akhirat aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu ngafalno la ilaha mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan masih kowe mlayu ora tanggung jawab. Gak mungkin ana lafaz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat. Lah melane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing lafadzno subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mbek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafaz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak. Lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Nah malaikat namanya menang kesalahan udah karo ngene. Zaid itu salah. Rogen itu salah, Mustafa bener. Malaikat tak takut. Iki belong bener wong salah. Mesti jawabannya belong bener. Dan sebenarnya malaikat tawarai kira ketemu malaikat ngomong. Malaikat. Lafaz Allah beliane ki milih ndi? Milih Allah ya wis menangno iku wae. Nah
Nawani loh sebenarnya. Jadi kan sebenarnya dihisab. Mereka aku takok, lafadz Allah beliane ujudi, ugulti. Dia namanya ugul liane orang malaikat ya. Malaikat cukup blok yang ngomong. Mesti malaikatnya jawab ugul Allah. Terus dawuh kanjeng Nabi, "Itsla yaskulu ma'allahi syai'un." Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin, tapi ojo dadi fasik tak paham ya, ojo dadi orang barika aman fasik kayak sementing lafadzno. Mulane iku jenenge fasik iki. Iku wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon ndonga waj'alhu li hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama, kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana, menguntungkan kita, atau hujjatan alaina. Supaya jadi wong alim itu potensinya manfaati wong mulan, tapi potensinya jadi ahli neraka. Terus kaya raja ngidang-iding ngongkon wong, ora gelem dipasutno kuala. Semua atur-atur wong ngalor ngidul. Nah orang wani guru kuat, ngono terus kegiatan. Wong alim tafsir kono ribet ya. Tapi nek wong alim kelas tenan semua lambar ya bar semua urusane dhewe-dhewe sing mulang ya tugas. Kowe bar mulai ya tugas, mengen kongkon bojomu nek ora mulai ya wedi macam-macam. Wis ngono wae ora usah. Hanya ikhlas ya angel kan, tapi dilatih ikhlas itu ya angel. Mana dari Sofyan Asori kira pengen ikhlas mulang terus bariku lali wes. Nah iso dikenal murid itu. Sofyan Asori itu uang sing mau kenal jenenge muridnya. Kenal jenenge mau takoi lah kayak gini apa? Aku nak kenal itu malah kepikiran ngongkon. Jadi nak mulang baru mulai. Pak Ustadz kalau jenenge iki lali itu. Mulane tahu dene iku kelaparan saking sing kelaparan ra iso mangan niku mororatan. Jaluk duit wong takoi. Kowe tau ngaji kula sinten yang mriki sebutan ati ngaji jenengan. Ora aku jono wong aku. Aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku. Nanti ngono saking wikine sinten. Sofyan Asori. Suatu saat ini kecemplung sumur. Ya sumur kagak ono banone ya kecemplung sumur. Itu tapi ya ulama yo kadang diolehno pangeran. Yo tolong wong ora ono sing ngelagran tolong. Kowe tau ngaji aku. Nggih nanti ojo. Agar wong manjane kabeh wong nate ngaji dene. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ra tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Nanti tulung sing tau ngaji lagi lho. Beduwi ne teko. Ayo tak tulung kita ngaji. Aku nak kowe ora ngaji bae. Ya terus ditulung. Jadi uang Joko ikhlas itu nganti kono. Mulane kalau jenis kiai sing rasa seneng kenal sampean ora ditakdir Mustofa kita ora ini ngono. Niku mutar ngono apa? Mutar. Lah kira-kira piye kita sosial ora kenal darane pelupa. Dari akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutar napa? Mutar. Mergo terjauh Sofyan Asori ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Mbok kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nek kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nek kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok nglakoni kok Sofyan Asori ya ora iso. Wis paro-paro ngono. Ya tapi yo murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggak kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haram lo ibu halal, mbok halal lo itu jadi kegiatan. Ya akhirnya kena yang menengah is. Mbok gusti lana apa tuh awalakum, amalku mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten Sofyan Asori. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni, itu hadis sahih afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni. Dia orang Qarn. Dia punya ibu, dia ada haji karena ngurmat ibunya.
Nah terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa, dia punya baros, punya penyakit gini-gini yang dihilangkan Allah kecuali mau dia dirham, kecuali satu keping mata uang. Terus pokoknya dikasih alamat, terus akhirnya Wais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Ketika uang nak dari dia fakir wanita Wais Al-Qarni, Wais Al-Qarni fakir lah nih apa? Haji lah ketika fakir lah nih apa? Haji orang kok kayak fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan aja fakir. Dan kajinya orang fakir apa? Tapi masalahnya sing sugih lah berkaji ya Jumatan, jadi itu tetap kalah pirang poin ya. Nah ini aku pengen menang, mau sugih rasa Jumatan, gue harus kaji tenang kok. Jumatan ya repot. Walhasil terus Wais Al-Qarni itu dari Umar, kamu sering kesini kita saling berdoa. Wais Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu anda, saya pasti mudahana kakian besok. Basi, sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu anda, saya tetap mendoakan anda. Ya memang itu resiko kenal itu mesti basa-basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang ya takobal apa minkum takobal ya kan, semacam-macam. Tapi kegedeng ulama itu so gede, gue lalu ya ape. Gak ada ngeritik ulama lah, gue sopo. Gue orang ulama ya ape. Nah pada ulama ngeritik juga ben saling kontrol tuh bagus. Mulai dulu ulama itu saling nggak sama. Mergo istilahul aimah. Misalnya sampai nak bedai. Ini yang sensitif, yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada sih. Kau setuju mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Oh dikawinkan apa tidak? Setuju pak? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh nggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Kalau sebelum nikah boleh. Nah cara apa mas? Boleh, di cara saya boleh. Cara kan? Nggak boleh. Yakin? Loh, ada. Jika lagi kau udah bingung. Makanya mereka khusyuk itu tadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, usmania seks menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili apa enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau anda menghalangi nikahnya dia, berarti anda membiarkan dia dalam perkempulan perkawinan Loh, kalau nanti ngalami sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, soal saya, Gus, saya ini punya anak. Sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kena anda dari roda kholat jannah, wes yakini tapi rasa fasik. Gus, saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, gue sama roh, raine roh. Pokoknya walhasil itu, saniki anak pulau sadar dia ngawek no. Dia datang ke saya kalau nggak salah itu hari Senin. Ya wes saya kira dikawin no tak. Sing lanang ono, wonten Gus. Kowe bapake asli, nggih kula bapake asli, bapake cawe itu. Ya wes kawin saiki. Tahun dino kas Gus kawin ya siap-siap. Masuk kemis aku dosa gede, saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Lha kula harus jamaah, gak usah jamaah saiki kawin. Oh ini Gus Pan, kowe ora rasane dijungan goblok sanot ta. Kalau teorinya sama seperti itu. Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, gonjakan meneh, soalnya begini telon meneh, berarti anda menzinakan anak itu dalam sekian jam.
Dengan kamu kawinkan saat itu kelon kok bengi wis halal, goncenane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo ora tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama ma'ruf tahu. Jika antara ulama punya sandi, ono wong dikon ngakno ngono kok dijajari seminggu gelem, mesti antara ulama ngerti, mesti goblok gitu. Iya, kalau kan Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina ora ya haram. Kowe bayar kok segala to, Mas. Udah ini terlatih sudon, jadi dia nggak zina tenan ya, artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, ya nggak apa-apa seminggu lagi. Wah itu antar orang alim mesti F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi, atau kalaupun tidak kelon geruduk-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe dok, sing lanang wis gelu, kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho kalau kelasnya jamaah itu, mun kromat nih, lu kes buat jamaah yang aneh-aneh gitu. Saja nih gak apa-apa, saya ke ekstriman gue jamaah sih gak apa-apa karena rino-rino tak apa-apa maksud. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa mas? Sebenarnya tak jasudan pinter terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso kan antar wong alim ketutupan. Pemenang teng Rembang, wonten Sarang, wonten Nasem, akeh wong alim-alim. Tapi antar wong alim ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputus nabi langsung kawin ya alim berarti. Mas udah ngerti. Mulane kowe tiru ibu paling gak wong berarti alim. Itu yang kalau yang menikah itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikah itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata madhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi, bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain, memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper muni di orang komuni rasa tapi bilang kok jangan tapi nak kayak gini malah dicurigai itu. Loh nah wongnya ayu kan bahaya dicurigai elek apa apa jangan piye kan gak jelas. Nah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Syahroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikannya itu unik. Alhamdulillah Nabi senang qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina sekarang ke tradisi nikah, dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama misalnya Anda sebagai orang alim Senin asar itu dikon nikahno. Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kamis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nah jadi Mustafa langsung orang potensi ini mau bahasa pulau lebih sopan ya lebih berperadaban. Jadi orang alim itu berat. Mulanya ulama itu mestinya para pangeran. Kok mikir itu aneh. Tapi itu pikiran sing lazim antara ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ihya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauran ya fauran, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau tidak lazim gampang kok diakali. Mbok pokoknya saya ini kalau saya kipat tak sejani aku, bagus. Tapi mungkin keluarga tekani Kemis, itu acara seremonial, nggak usah Kemis acara gampang. Sebenarnya kayak saya itu senang kok gawe aneh. Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat, tapi ya kompromi hukum. Kita mikir nggak?
Ya cetak kandani ini lagi. Kan juga manwani wong alim tetep kuat. Soal kowe ra cocok. Soale kowe padha ngalime hasud-hasudan sithik macem wis senine dunya. Yen ora alim ora sampe melok ngeri. Fa innalahu mal ulama masmumah dari Imam Nawawi daging ulama itu ana racune kowe ra macem-macem mesti kualat. Iku ulama era kepengen lah mesti malati karena itu tadi orang sehari-harinya tuh otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya pangeran. Kemudian mau komentari mau urusan sepele. Mau berat, kualat tenang. Mau orientasi mau ben suga ben mapan komentari ulama sing orientasine ilahi doang. Kalimatillah ben geblek tapi. Kadang nyalano barang-barang sepele. Wes malah lanat itu berat. Ngomong Sayyidina Ali paling bosen ngadepi wong ahli ibadah soleh kok rusak nopo tatanan. Itu kalau di anak itu ceritanya detail sekali. Yang mengarang anak itu saya Abu Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Gerboyo, terus ngaji sama Mbah Hasyim Asari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama saya Abu Bakar Sato. Itu saya Abu Bakar Sato ketika awal muqaddimah I'anatul Talibin itu dia cerita ada dua ulama besar berdebat baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya dua ulama ini ngetes. Ya sudah sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah sing bodoh. Oke, ada di sini diparani pas wiridan. Ngerbengi itikaf ning masjid wiridan. Ini mau cek tahajud ya. Barang pas tahajud ning omah dhisik kan mesti kok gedhak wae. Terus dua ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, ini kisah nyata. Ya fulan itu disebut jenenge. Bener Mustafa mau tersinggung dengan ibu dura gelem deh. Ya fulan. Ana robuka, aku itu pangeran. Waqat raditu, kau saiki cerita wae kowe. Wes kowe mulai sesora ibadah gak apa, wes tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, oh dasar goblok bodoh. Allah iku ora duwe swara sing kaya suarane anak Adam. Mergo Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Nganti nyimpulno iku suarane pangeran berarti bodoh. Wah, sing muni wong alim fasik wis menang. Oh, bener to, wong bodoh sing mbok bela-bela. Mosok kowe darani pangeran. Iku saking bodone wong. Wis bariku marani wong alim sing fasik lho lah pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong nak alim ku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ono wong ku mau mereman ning masjid tapi meremani jamaah ngaji. Perkarane dadi preman tulen iku mungkin tetep seneng parek wong ngaji. Ya ono ngono iku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang miso, mau misoi preman ning terminal tapi misoi wong jamaah ngaji jam masjid. Dia mabuk udah masjid, sakau. Dia pernah nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen dia wonten sahabat sing ngoten seneng mabuk tapi senengane soal Nabi. Ben Nabi ya dikhat, to hari ini mabuk yang ngerti kok ini sahabat. Kowe seneng Nabi kok mabuk ya seneng kok soal Nabi ya seneng piye. Jenenge Nuaiman sampai sahabat nak nyelodene khimar wong aneh. Ya nak soal Nabi gak nyaman tapi nak gak mabuk. Gak nyaman, tapi bukan ngantos kados Freddy buatan sako sidik kan pokoknya saya. Akhirnya pas teng masjid sako itu diomongi ngeten, ya fulan, ana rabbuka, ama tastahi minni. Aku pangeran, mbok yo isin be aku wong amben mak siap. Si ngalim yang sako tadi yang mabuk tadi langsung ngambil pedang. Ya fulan, limu kal ana rabbak. Fulan ono wong kok ngaku pangeran, kowe tak ulang pangeranku sapa? Dipodak sing ngalim iki perkarane gak trimo ono pangeran kok ngono maksudnya. Mergo dene ngerti apa mukhalafatul khawatis. Gak mungkin pangeran kok suarane ngono, gak mungkin pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Gak mungkin suarane pangeran kok ono suarane dari huruf kalam wong mesti kok kodi. Iki ora kodi berapa kok ono? Dibuat dah untung mereka cekal, orang baca tenan. Akhirnya menang, mau lu delok wong alim fase wae jek uteke itu merak. Nah wae mukhalafatun lil hawadis.
Nah, mulane terus sono nabi madu fasadun kabirun alimun mutahaddiku rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik tapi wa akbaru min sing luwih rusak jahilun mutanasiku wong bodoh sing ahli ibadat. Wow, gara-gara kowe soleh bodoh terus darani la ilaha illallah. Napa? Darani la ilaha illallah. Padahal la ilaha illallah kalimat sing dadekno wong kafir wae. Mukmin yo pisan tok syaraté. Lha ya sampeyan saiki lagi bedheki wong kafir 70 tahun, syaratnya menjadi Islam lafaz la ilaha illallah ping 100 sebab cukup pisan. Yakin? Yakin berarti salim. Wis ngono tok salim wis sampai terus. Lah yo mulane pilihan zaman sahabat nak jagongan seperti mataku nafi ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Quran paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab napa? Qul lil ladina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Muhammad wong kafir kabeh umumno kandhani sekali dene Islam yughfar lahum ma qad salah. Lah dadine Islam mergo la ilaha illallah. Paham eling-eling wow mulane kapan-kapan nek ana wong kafir masuk Islam ning omahe sampeyan ya kek ngadeg-ngadegan lah langsung syahadat no nggih la ilaha illallah. Lah soal bariku ana etika sosial monggo-monggo binarak-binarak yen kok develop ta iku gak masalah mergo wis dadi napa mukmin. Aja kok kembali Islam terus monggo-monggo binarak yen mung gampil harga notasi monggo dari yen wabar berarti ada sekian menit yang masih kafir gara-gara salah Anda, paham ya? Mulai kabeh kitab darani nak ono kafir masuk Islam kudu disyahadatno fauron, Nah ono wong potensi zina kok gelem nikah dan semua perangkatnya siap, misalnya wali ini siap yo kudu dinikahno fauron. Dia kudu dinikahno fauron. Jadi fauron itu untuk jagani sekian kemungkinan mau. Kalau begini nak orang dinikahno kok kelon meneh, berarti Anda ikut urun apa? Urun kelon atau urun dosa? Apa? Urun dosa. Urun kelon. Repot. Tapi sing bodoh aja terus ibadah lho ngomong urusan. Makane tak kei mukadimah, aku tahu lah ilmu tapi gak usah dadi fase. Ngono terus mulai ngaji dari Gus Bah aku bodoh ora oleh ibadah. Mau wis bodoh ora ibadah terus ape opo. Mulang jalalan ra iso, mulai ihya ra iso. Salat qobliyah gak gelem, malah dadi opo. Kula dadi wong bodoh sering itikaf. Ditetir lho kula bodoh wis sering itikaf. Berhubung ra bodoh ya kadang-kadang mau itikaf. Tapi kula terus sering itikaf, sampeyan itikaf akeh kula. Lah kula itu kan Mekah padha karo 1000 itikaf. Padahal aku sering digawe iki desa sering kaji. Gus, jenengan kiai kok jarang itikaf. Jare sapa? Kowe itikaf lagi pirang tahun? Ya khusukku jog 5 tahun terakhir lho. Aku kirane nang Mekah. Iku sisane padha karo 1000. Wah, skala adok itu. Wah. Ya curang Gus, curang ra curang. Enak ngenyek wong. Kowe itikaf gak tanggung-tanggung. Nek Mekah kan banding 1000 to. Lah nek sedina itikaf ping 5 mangewu, terus ngono kualitas awang alim, tambah double. Mas tak akali, hukum-hukum itu saya tak akali. Tadi aku di Medina, misalnya saya ya sebuah 500 lebih rata Medina, mas kok ada, mas orang tenggine masjid Imam Bukhari kalau nanti itikaf masjid Imam Bukhari, sinau kitab Bukhari, Korean para habib sing alim-alim nak khataman Bukhari nu tabarruk sinau teng masjid apa? Itu sekitar 600 meter dari Masjid Nabawi. Kalau kita nanti sinau umri, kita lagi ketemu ngalim-ngalim sing cara pandang sama. Di orang musim haji, orang ngalim ora janjian mesti ya delal ketemu nang kono. Nah sing orang ngalim krungu wae ora. Dadi pena orang ngalim tanganan pena. Wah aku ada giri yo. Mbak bojone mau belanja tok, kadang ketemu kancane, urusan opo kok pena urip kok dadi tarje wis. Kadang mau takut sehat tau ora sehat rokok mujek oh iya gue ke Indonesia akeh waduh aku gak malaikat nyatet ibadah piye rasanya mau ngono Allah karim tapi Allah Rahman Rahim tetap Allah Rahman Rahim ora masalah terus gak ono pengaruhe kanggo pangeran kabeh di sepuro ngono ae wis
Cuma aja nurut ngono ae tapi kabeh sepuro. Jadi paham ya, mulane ngalim itu penting. Kau ngalim itu nanti fatwa itu masuk akal. Sama delok teng Bajuri teng bab subhanallah wajibil ghusli. Imam Bajuri masukkan itu di wajibil ghusli. Yang menjadikan wajib mandi itu ada 4. Terus beliau pertama cerita itu 3 khitanen, hubungan apa? Intim, terus